Егрытәи аҳәааҿы акарантин аамҭазы абар хынтәоуп еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны Қырҭтәыла иҟаз ҳтәылауаа рзы акоридор аадыртуеижьҭеи. Уахыки ҽнаки рыла араҟа иахыҵуеит 200-ҩык инарзынаԥшуа ҳтәылауаа. Абраҟа ишыжәбо еиԥш, раԥхьаӡа апаспорт контроль иахысуеит, анаҩсан ачымазара рымоу ирымаму аилкааразы атестқәа ирыхрыжьуеит. Сааҭк инеиҳаны аус ҳуан Егрытәи аҳәааҿы, акадраҿ ишыжәбо еиԥш, ацҳа ҭацәӡам. Аҳәаа аартнаҵы Қырҭтәылантәи Аԥсныҟа ауааԥсыра ҭалоит. Уажә ижәбо аԥҳәыс фымз Қырҭтәыла дыҟан, иахьа лыҩныҟа дхынҳәит. Я с удовольствием сейчас хочу домой, ну, вот такой дорогой, это мучение, мне сердечные проблема, и сейчас не знаю, просроченный, пропустят это. Аԥҳәыс лдокументқәа рыҿҳәара шынҵәахьоугьы аҳәаа дахрыжьит. Анаҩс амедицинатә пункт аҿы иахәҭоу агәаҭарақәа дырхыжьын. Они должны сидеть дома 14 дней в самоизоляции, должны проверять себя температуру, измерять температуру, то есть мы из санэпидслужбы звоним, если всё нормально, мы всё записываем. Я одна живу и самоизоляции буду, конечно. Я никуда не выхожу, потому что 6 месяцев дома не было, у меня вот так было. Ҳзыҿцәажәоз ҳтәылауаа изларҳәоз ала, аамҭала Қырҭтәыла рыҟазаара амзызқәа еиԥшым. Иҟоуп зчымазара иахҟьаны уажәааигәа иахыҵыз, аха иҟоуп акарантин аамҭазыгьы уахь изхызгаз. Я поехала 4 числа по болезну. До 19-го имею пропуск. Ну, пропуска я не подождала, так вышла, потому что 14 дней я на карантине находилась, а потом какое лечение? И назад иду. Родственникам ездил, а потом остался там. Как закрыли, так и находился, а сейчас первый раз я возвращаюсь. Ашьыжь асааҭ 7 инаркны 12-нӡа 70-ҩык Қырҭтәылантәи Аԥсныҟа иҭалахьан. Иҭалоз зегьы чмазара иаанханы азоуп, ашәҟәы змамыз убахь иаанханы ауп, рышәҟәы цаны егьоуп, аха зегьы ашәҟәы иҭагаланы дасы дахьаазаанхаз, убас ирбаны, ус иҭаҳажьлоит. Здокументқәа рыҿҳәара нҵәаз урҭ рҩызцәа ауаа аума, урҭ рҩызцәа аҟазар, урҭ ишԥахшәыжьуа нас ауаа? Убарҭ рҩызцәа аформа адоит ҳзышьҭоу ашәҟәы, убарҭ ирымоуп, урҭ акарантин ашьҭахь изымааз ауп ауаа, и ара аамҭақәа нҵәахьеит. Убырҭ зегьы аауа зегьы ашәҟәы иҭагаланы ус иҭаҳажьлоит. Избанда уи уҳәозар, Аԥсны датәуп. Нас уаҵәҟьа уа паспортный стол, нас дара ирбоит аиҳабыра, ашәҟәы иҭажьлан зегьы ишахәҭоу, асы ианҵаны, ашәҟәы ианҵаны убас иҳашьҭуеит. Иҳәатәуп Аԥсныҟа мацара шакәым ауаа ахьҭало, иҟоуп Қырҭтәылаҟа ицогьы. Урҭ рхыԥхьаӡара мышкы хҩы-ԥшьҩы иреиҳам. Аҳәаахьчаҩцәа ражәақәа рыла иҟоуп амшқәа зынӡа уахь аӡәгьы данахымсуагьы. Қырҭтәылаҟа ицарц Егрытәи аҳәаа иахысуеит Егрытәи афымца станциа аусзуҩцәеи ҽыхәышәтәра ицои. Ачымазаҩцәа ракәзар, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи рҟынтәи адокументқәа рыцзароуп. Араҟа есыҽны рус нарыгӡоит Гал араионтә хәышәтәырҭеи асанитартә-епидемиологиатә станциеи рҳақьымцәа. Аҳақьым-алаборант Нана Чкадуаԥҳа лажәақәа рыла, аҳәаа аартнаҵы иахыҵуа ауааԥсыра зегьы атестқәа рзыҟарҵоит, анаҩс урҭ Аҟәаҟа ирышьҭуеит. Қырҭтәылантә Аԥсныҟа иҭалахьоу ауааԥсыра рахьтә макьаназы акоронавирус аӡәгьы идбалам. Егрытәи аҳәаа аартызаауеит ԥхынқәа 15 инаркны 17-нӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.